Duŋ, ali maŋ bula la Ala la sutura moo kono, niŋ a la tanka moolu kono, kabiriŋ duniyaa fo laakira. Misilimoo be duniyaa kara wo kara, Alamaa Ala ye a bee so la bankoo ɲimmaa la, Gambiyankoolu. Bari niŋ a wota naafikiyaa be warariŋ. Niŋ a wota naafikiyaa be warariŋ. Baawo n naata a moyi, waraŋ n naata a je media platformolu to. Kuma jamaa, aniŋ kalama jamaa, aniŋ bankeeri jamaa, wolu le be Facebook o to. Muŋ keta musundiŋ ɲiŋ na saayaa ti, i be a fo la muŋ ye, Suka Dahaba. Baawo Ala la kumandiroo futata a ma. Muŋ keta wo la beloo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate UDP-nkoolu doolu muŋ ye a loŋ ko i maŋ i bulu baa loŋ soko i maraa. Kulloo muŋ taamata, i maŋ bo feŋ kalama jee, aniŋ kuwolu muŋ keta, jamfaa kuwolu muŋ keta, kiliŋ ti jee bota muŋ kalama. Bii niŋ wolu le be wolu Facebook o to, haa, Adama Barrow ye moolu jamfaa le, Adama Barrow keta teŋ ne, Suka Dahaba ɲolu felenti, wolu bee faata, feŋ ke tooɲaa. Bari ɲiŋ kuwo bee kono, kuu kiliŋ bi jee, Mandinka keebaa le ye a fo, duwoo kumoo le be tooɲaaroo, tooɲaa le fanaŋ be sabatiriŋ. A koleyaa ka dulaa bee le maa. Mandinka keebaalu ko, i ko Ala maŋ niŋ baadiŋ misilimoolu bee tanka la teereyaa kuyaa la. I ko teereyaa kuyaa maŋ beteyaa de. Teereyaa kuyaa maŋ beteyaa. Parce que teereyaa kuyaa, ali ka loo ɲoo ɲaa i be wolu kuntu. I maŋ naa Dawuda ma de, Mandinka keebaalu naata sayi kote ke ko, sembe maafuloolu, Ala maŋ niŋ baadiŋ misilimoolu bee tanka la wolu la kuyaa la. Niŋ i waalita. Caw, a kuwo koomoo buka diyaa. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema, a kuwo koomoo buka diyaa. N ko, a fuuta ɲaa wo ɲaa bii, Adama Barrow loŋ bankoo president. Bii semboo niŋ darajoo niŋ mansayaa makaamoo niŋ a looloo niŋ a fembaa bee be ate le bulu bii ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala taa koolaa. Wo dammaŋ dammaŋ mu a faŋ suŋ semboo ti, semboo muŋ ye a loŋ ko a be dankenemariŋ, hani faniyaa jaajee kesuwaa te a kono. Ousainou Darboe. Bii a fuuta ɲaa wo ɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ moo 300,000 niŋ feŋ hirikoo to, wo be a kooma le. Bii, wo dammaŋ dammaŋ dammaŋ, wo mu semboo ti, semboo muŋ ye a loŋ ko a be dankenemariŋ, hani faniyaa jaajee kesuwaa te a kono. Ɲiŋ moo fuloolu la kuyaa, niŋ i ye a je kabiriŋ i kuyaata, a kuwo maŋ finti duuma. A kuwo maŋ finti santo foloo, kabiriŋ a kuwo be duuma. Niŋ i ye a je bankoo alifaa kendoolu wulita pour ka diyaamu i teema, pour i teemoo le diyaa. Parce que ɲiŋ, Gambiyankoolu muŋ be ke la, ali maŋ a kalamuta de, ali maŋ a loŋ de. Parce que ɲiŋ moo fuloolu bee mu moolu le ti, moolu muŋ ye a loŋ ko sembetiyolu loŋ ɲiŋ ti. Bii niŋ Ala maŋ tanka la, niŋ Adama Barrow lafita bii, a lafita, ɲiŋ bankoo te tenkuŋ na de. N maŋ a loŋ fo ali be a kalama le baŋ, n maŋ a loŋ. Bari bii niŋ Ousainou Darboe fanaŋ lafita bii, bii a lafita, ɲiŋ bankoo te tenkuŋ na de. N maŋ a loŋ fo ali be a kalama le baŋ, fo a te wo kalama, n maŋ a loŋ. Bari muŋ bi jee, Alamaa Ala ye n so saabu ɲiŋ maa la. Alamaa Ala ye n so saabu. Parce que ɲiŋ bee mu ɲaatonkoolu le ti. Ɲaatonkoolu muŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ hirikoo le be ko. I maŋ a je i la bembaliyaa. I la ɲiŋ bembaliyaa, wo le ye a tinna bankoo be koleyaariŋ. N maŋ a loŋ fo ali be jee kalama. Hakkilimaalu. N maŋ a fo hakkilintaŋolu de. Parce que Ala, a ko ate Ala, a ko niŋ a be a la diyaamoo samba la, a ko a ka a samba la hakkilimaalu le. Parce que wolu le ka ate fahaamu, i ka a la fahaamuyaa soto. Woto nte Njai Manneh, Assan Njai Manneh, n fanaŋ be diyaamu kaŋ hakkilimaalu le ko, ɲiŋ President Adama Barrow niŋ Lawyer Ousainou Darboe. M maŋ a loŋ, m maŋ ke wo la Ousainou Darboe. Ɲiŋ na bembaliyaa fo ate le maŋ a loŋ, wo le ye bankoo koleyandi. N maŋ a loŋ fo ali be a kalama baŋ, n maŋ a loŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ye bulu baa loŋ, i ye maraa loŋ. I la bembaliyaa, wo le ye bankoo koleyandi. Bari, niŋ n naata naa the reality, the fact, ka tooɲaa sabatindi, ka tooɲaa fo. Ɲiŋ victimoolu muŋ fintita teŋ, Sukai Dahaba ɲolu, a niŋ a ɲoŋ kotoŋ. Alamaa neema ke la, Alamaa Ala ye a so Jannatu Firdausi la. Alamaa neemoo jamaa dii la a la. Ɲinnu bee fintita UDP la kuwo la. Bari ɲinnu bee fanaŋ fintita bankoo la kuwo la. Wo UDP by then, jumaa le be ɲaato? Jumaa le i la ɲaatonkoo ti? Wo le mu Ousainou Darboe ti. Wo le i la ɲaatonkoo ti. Doolu, m maŋ a fo a bee de. Bari daliiloo muŋ doroŋ bi jee, itelu le wo loŋ fo i niŋ doo. Wo doo, wo loŋ jumaa ti, wo loŋ Ousainou Darboe ti. Niŋ sabanjaŋ be a la, wo loŋ hakkilimaalu ti. Bari fahamuroo kaŋ, wo fahamuroo kaŋ, daliiloo muŋ bi jee, fo ka a walawala puru Gambiyankoolu si a fahamu, puru i si a fahamuyaa soto. Ko daliiloo muŋ bi jee, itelu doroŋ, itelu le wo daliiloo loŋ fo i niŋ doo. Wo doo, wo loŋ jumaa ti, wo loŋ Allahu Taala ti. Gambiyankoolu, i ye a mara ɲiŋ duŋ tooɲaa ti. Bari wo kulloo, m bi naa wala, parce que doolu bi jee, Ala aniŋ kiilaa wolu fintita wo le kamma. Bari doolu ko, wolu fintita Ousainou Darboe le, parce que baawo Ousainou Darboe, moolu be UDP le, muŋ ye a loŋ ko they are loyalists for the Ousainou Darboe. Wala Ousainou Darboe faata daa wo daa, wolu be faa la wo to le. Ousainou Darboe baluuta daa wo daa, wolu be baluu la wo to le. Wala they are special loyalists. Wolu ye Ousainou Darboe le kanu. Bii, niŋ Ousainou Darboe ka a faɲi UDP kuwo to, wo jamaa le be foɲo la, wo loyalistolu. Bari, niŋ n naata naa the reality, the fact, ka tooɲaa sabati, ka tooɲaa saba naŋ, Ala ye tooɲaa muŋ fo, ka a saba naŋ, ɲaa kono juubee kana tara jee. Ousainou, ɲiŋ bileemoo bee, ɲiŋ victimoo la bileemoo bee, niŋ i be moo blame la, i be Ousainou Darboe le blame la. Ousainou Darboe is going to be blamed. Niŋ i be President Adama Barrow blame la, i be a blame la le a limit. I be a blame la a limit. Bari niŋ i be moo, bileemoo bee bi taa Ousainou Darboe le kaŋ, parce que muŋ na kuwolu muŋ tambita bankoo kaŋ, niŋ muŋ maŋ a loŋ i be i daa le soroŋ na i sii a kaŋ, ntelu ye a loŋ muŋ keta bankoo kaŋ jaŋ. Ousainou Darboe be mansakundaa waatoo muŋ na, kabiriŋ mansakundaa yelemata 2017, Yaya Jammeh taata 17 January 2016, 2017. Kabiriŋ i naata bankoo hand over President Adama Barrow bulu. Wo tumoo Adama maŋ banku kuu loŋ, a maŋ mansakundaa kuu loŋ, a maŋ duniyaa kuu loŋ. Adama Barrow ye bankoo sere, wo tumoo presidentyaa le be Adama Barrow kunto. Wo tumoo Adama Barrow fanaŋ maŋ laa moo la duniyaa kono muŋ tambita Ousainou Darboe la de. Wo tumoo Ousainou Darboe niŋ a ye kuu wo kuu ke, wo le ka beŋ Adama Barrow fee. Duŋ niŋ Adama Barrow be kuu wo kuu futata Adama Barrow ma, janniŋ a be a endorse la. In fact, faŋ, Adama Barrow buka kuu faŋo endorse. A ka a bee le dii Darboe la. Parce que wo tumoo ate maŋ mansakundaa kuu le faŋo understand. Wo tumoo presidentooyaa le be Adama Barrow kunto, bari wo tumoo Darboe le marata feŋo bee la. Bari feŋ wo feŋ kumoo soso, ali taa Adama Barrow la, ye ali ɲininkaa, i be a fo la Njie Manneh ye muŋ fo, kiliŋ ti jee muŋ mu faniyaa ti. Ɲiŋ victimoolu bee bataata Darboe la kuwolu to, ɲiŋ bee halakita Darboe la kuwolu to, ɲiŋ bee toorata Darboe la kuwolu to, doolu bi jee munnu ye a ke Ala niŋ kiilaa kamma, wolu ye a ke bankoo la kuwolu kamma, m bee bota ɲoo kalama le. M bee bota kuwolu kalama jaŋ ne. Bari saayiŋ, Ousainou Darboe be semboo to temboo, niŋ ate ye feŋ wo feŋ endorse, wo le ka possible. Niŋ ate ko feŋ wo feŋ be possible, wo le ka possible. Niŋ a ko feŋ muŋ te possible, wo buka possible. Fo Ousainou Darboe ye maaɲaa muŋ ke bankoo kaŋ jaŋ, m bee maŋ bo a kalama. Fo consulate generaloo doolu maŋ bo, consuloo doolu maŋ bo naŋ banta la bankoo to, i naata bankoo kaŋ, ye Ousainou Darboe, ye dukuwo dii a la, a ye bula i la palaasoo to. Duŋ wo tumoo wolu la wo consulooyaa, wolu be consulooyaa la waatoo muŋ na, Yaya Jammeh jamaanoo. Nte niŋ Yaya Jammeh le keleta jaŋ fo m bi naa ɲoo faa la. M bi naa ɲoo faa la jaŋ. Bari wolu doolu naata duumaa to, i naata feŋ dii Ousainou Darboe la, a ye bula i la palaasoo to. Duŋ wo moolu le ka feŋ ke a to duŋ. Yaya Jammeh faasaa jaŋ bankoo kaŋ. Hee, tiliŋo maŋ diyaa de. Niŋ muŋ ka tiliŋo fo, i maŋ tiliŋo loŋ, i be i daa le soroŋ na i sii a kaŋ, tiliŋo maŋ diyaa. Ite muŋ ka loo, i ka a fo haa, n tilinta le, n feŋ keta. Tooɲaa te i la kuwo ti. Niŋ i ye a dii ite la, ite le be koropo la duniyaa bee ti. Ɲaɲoo lonnaalu ka ali ɲaŋ sabari Gambiyankoolu. Ousainou Darboe mankutoo niŋ a keebaara kuwo, niŋ n ko m be bula la wo bee nooma, a te beteyaa la. Fo ate le moo kalamuta. Ousainou Darboe ye kuwo muŋ ke moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ fisiriwalleyaa aniŋ janfaa muŋ ke moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala niŋ kiilaa doroŋ ne be a kalama. Niŋ muŋ te kuu kalama, i be i daa le muta la doroŋ. Parce que Ousainou Darboe, wo tumoo ate le marata mansakundaa, niŋ a ye muŋ fo wo le ka ke, niŋ a maŋ muŋ fo wo buka ke. Wo tumoo Adama Barrow mansayaa le be a kunto doroŋ. Bari ali Lawyer Darboe faŋo ɲininkaa, muŋ ne naata ate jaarata jee le ke banta la bankoo kaŋ. Ousainou Darboe ye jaara France, a ye jaara Angleterre, a taata ye jaara Amerika. Bari ali Ousainou Darboe ɲininkaa, m bitandiŋo bi jee feŋ ke, i be a fo la Bubacarr Jaiteh. Wo Bubacarr Jaiteh, I ko i be a siŋo kuntu la Banjul lopitaani bundaa to le, fenkoo, a too, Victoria Hospital, i ko i be a siŋo kuntu la jee le, a maŋ soŋ. Bubakar Jete. Musoo muŋ be futuu la, wo musoo be nte baa yakaroo la, nte la family, wo musoo bota nte la family, wo la musu keebaa ti, wo bota nte la family le kono. Wo konto wo maanaa le ti. Ousainou Darboe naata lopitaanoo to, billahi wallahi tallahi, a maŋ taa feŋ dii Bubakar Jite la fo dalasi 600. Duŋ Bubakar Jite soronta ate la kuwo la. Yaya Jammeh ko a be a faa la Ousainou Darboe la kuwo la Mile 2. I ye a buutee le fo i ye naa a faa la. Bari Ousainou Darboe naata a juubee le lopitaanoo to luŋ meŋ na, wo luŋ dalasi 600 la a ye wo dii a la. Adama Barrow ye kodoo muŋ bondi, a siyaata dalasi 200,000 ti, Kayin Jarra ka a fenke. Adama Barrow ye a kata le. Duŋ, i naata fo ɲoo kooma le, i bee naata i la baa futuwo le waafi ɲoo ma. Ousainou Darboe ko, a ko Adama Barrow, a te a londi la a la patiyo to, a ko a te loo la patiyo to. Woto i bee la baa futuwo ɲinta ɲoo la. Adama Barrow ko a ye, woto n fanaŋ be n na patiyo loo la, n be n na baa futuwo ɲitandi la ɲoo la, muŋ be ke ɲee la n be a jala la. Ɲamara ɲiŋ ne keta. Bari saayiŋ, kabiriŋ Ousainou Darboe be mansakundaa kono waatoo meŋ na, ate le marata kuwolu bee la, buuɲaalu bee ka daa ate le la, semboo bee ka daa ate le la, kuwolu bee ka kumpa ate le la. Muŋ ne fo feŋ ka to duŋ, fo Ousainou Darboe te ɲiŋ victimoolu, fo a te i endorse la, munnu ye a loŋ ko i la saasaalu be ground, fo a te i endorse noo la ko Adama Barrow ko, ɲiŋ moolu de wolu la saasaalu be ground, bari ɲiŋ si ka ɲiŋ samba Turkey pour i te i jaara, waraŋ ɲiŋ samba America ɲoo to i te i jaara. Bari a maŋ wo ke, because niŋ a ye wo ke Adama Barrow be soŋ na le. Bari Bubakar Jite ɲoolu le wulita i taata fo Ousainou Darboe la buŋo kono, i ko a ye Ousainou Darboe ko i ye naamu. I ko a ye Ousainou Darboe ko i ye naamu. I ko a ye Ousainou Darboe, ntelu maŋ karaŋ, ntelu mu karambaloo ti, ntelu fanaŋ, Ala ye ntelu fanaŋ na kuwolu daŋ jaŋ ne. Saayiŋ ntelu fanaŋ nte maŋ kendeyaa, nte moolu maakoyi la jaaroo. Yala Ousainou Darboe ye i jaabi muŋ ne la? Ousainou Darboe ko i ye le ko kodoo te mansakundaa bulu. Niŋ Ala niŋ ke. Wo tuma ate faŋo be jararoo kaŋ. Wo tuma ate faŋo be jararoo kaŋ. N ko, Ousainou Darboe niŋ Adama Barrow la taadoo la Amerika. Kabiriŋ i futata Amerika, Adama Barrow ye Ousainou Darboe tu jee le, Ousainou Darboe naata labaŋ jee le, ate, a be jararoo la, n be kuu jamaa le kalama jee, a naata labaŋ jararoo la Amerika. Adama Barrow ye a tu jee, a ka a fo moolu ye ko ate be kuu doolu topitoo kaŋ. A wara a be politikoo la, a be mu politikoo, a maŋ tara kuu topitoo kaŋ de. Adama Barrow ye a tu jee Amerika sa wo siloo muŋ na. A maŋ tara kuu topitoo kaŋ, wo tuma a be jararoo la. A be jararoo la, jararoo, a be wo le la. Bari saayiŋ, ite be jararoo la, moolu muŋ be naa faa la ite la kuwo la, kono i faata daameŋ, ite faata daameŋ i be faa la wo to, i baluuta daameŋ i be baluu la wo to. Ite maŋ Ala niŋ kiilaa juubee, wolu maakoyi, wolu ye jararoo soto. Bankoo kodoo maŋ ke i taa ti, a maŋ ke Numu Kundaa taa ti, a maŋ ke Fodee Mankaman Daabo taa ti, a maŋ ke Daabo Kundaa kaabiiloo taa ti, fo bankoo taa. Je, moolu muŋ bataata ite, ite maŋ soŋ na wolu maakoyi la. Kewa, muŋ na ali ɲaŋ tooɲaa fo ɲoo ye, boy, Daabo maŋ beteyaa, Daabo. La ilaha illa, ate le maŋ Daabo. Hey, niŋ i ye a je nte n daa bondi Daabo la kuwo to, ate le maŋ Daabo loŋ, bari nte le Daabo loŋ duniyaa bee ti. Niŋ i ye a je n ɲa n daa bondi, n ko, nte n bataa muŋ bee ke Daabo, Asen Jaay ma, nte n tooroo niŋ bataa muŋ bee ke Daabo nooma, ka kaɲa kaɲa nooma, ka kuu, ka tooroo bee taa. Ali a juubee nte la kulli kenseŋo le siita, Daabo maŋ soŋ na siŋ wuloo la jee, a la musoolu niŋ a diŋo niŋ a baara musoolu. Moo te jee muŋ ye a siŋ wuloo la n na kulli la. Est-ce que nte la wo buloo Daabo nooma, muŋ na nafaa le be wo la baŋ? Wala na Daabo be siisii la, bari Daabo te mali la. Daabo, a be siisii la, bari billahi wallahi Daabo te mali la. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ, n si wo fo ali ye. Daabo maŋ beteyaa de. Ali maŋ ɲiŋ keebaa loŋ, ɲiŋ keebaa sewo jawayaata de, ɲiŋ keebaa maŋ beteyaa, ɲiŋ keebaa maŋ moo muta moo baa ti, niŋ a maŋ ke a faŋo ti. A maŋ kaaba moo la, niŋ a maŋ ke a faŋo ti. A maŋ moo buuɲaayandi, niŋ a maŋ ke a faŋo ti. A maŋ moo muta moo baa ti, niŋ a maŋ ke a faŋo ti. M maŋ a loŋ fo ali be wo kalama la. Ali a juubee doroŋ. Niŋ a tara dindiŋ muŋ be ite nooma sanji 22, a be kaɲa kaɲa la i nooma, a be bataa la i nooma, a be duniyaa kuwo bee ke la i ye. Wo la kulliyoo ye sii jee, ite maŋ moo kii noo wo to, ite faŋo maŋ taa noo wo to. Est-ce que wo maarii daajikoo beteyaata baŋ? Gambiyankoolu, ali ɲaŋ tooɲaa fo ɲoo ye de. Moo te Adama Barrow blame noo la, parce que wo tumoo Adama Barrow niŋ Lawyer Darboe bee be ɲoo kaŋ ne. Kabiriŋ i kuyaata i be i la baa futuwolu waafi ɲoo ma. Est-ce que ite la baa futuwo waafi nte ma? Duŋ ite mu victime le, Darboe ye a la baa futuwo waafi Barrow ma, Barrow ye a la baa futuwo waafi Darboe ma. Saayiŋ wolu dammaŋ kuyaata. Saayiŋ, ite duŋ ye a loŋ ko ite be Darboe la karoo la, i ko i fanaŋ ye wo jawayaa niŋ wo konnanteyaa yitandi Adama Barrow la, i bi taa wo le yaa, wo le be i jaara la. Fo i finta wo le la kuwo la. Ate soŋ na. Parce que ɲiŋ moo fuloolu be baa futuwolu ɲitandi kaŋ ɲoo la. So ite be laariŋ Darboe kaŋ. So Adama Barrow bi taa la kodoo bondi la, ite i jaara. Fo Adama Barrow duŋ, wo faamaa le ye a danka, waraŋ a baamaa le ye a danka baŋ fo? Ke a baamaa maŋ a danka, a faamaa maŋ a danka de. Parce que niŋ i be n ɲe le, i be tara la n ye, niŋ i te n ɲe, n te tara la i ye. Ala faŋo, Ala ye wo le fo. Ala le ye a fo de. A maŋ ke nte la kuma ti, niŋ muŋ be a fabricate la, i si a loŋ i be a fabricate. Ala ko Muhammadu Mustafa ye le ko, a ko a ye keta n ɲe le, a ko a ye n fanaŋ keta i ye le fo a banta. Niŋ Ala ko niŋ i keta a ye, a ko a be ke la i ye, bari niŋ i maŋ ke a ye, a ko a te ke la i ye. I mara ɲinoo. Saayiŋ, ite mu victime ti. Ite be tara noo la laariŋ Darboe kaŋ ɲaadii le? Ite ye a fo Adama Barrow ye i jaara. Est-ce que Adama Barrow a faamaa le ye a danka fo a baamaa le ye a danka? A baamaa maŋ a danka. That will not be possible. Bari Dabo be foreign minister waatoo miŋ na, semboo bee be a bulu, duniyaa kuwo bee be a bulu. A same victimoolu minnu ye a loŋ ko i saasaata, a si i jaara noo le. A maŋ Dabo toora feŋ na, a maŋ feŋ tiɲaa a bala. Bari ali a juubee, 9.8 millions US dollar, wo le be Dabo bulu America. Wo le be a bulu America account. A la Gambia account, ali a juubee, banki bundaa doo bi jee, million jelu le be a bulu wo le to. Wo America dollaroo 9.8 millions US dollar. Niŋ i ye wo faniŋ bankoo kuloo la, a siyaata dalasoo biliyaari jamaa ti. Fo Dabo te hani dollaroo million 1 bondi noo la jee. Wo million 9 kono a te million 1 bondi noo la jee. A ye naa faliŋ Gambia kodoo to. Muŋ ye a loŋ ko bii, niŋ a ye wo faliŋ, niŋ a ye wo dollaroo million 1 bondi, a ye wo samba naŋ Gambia jaŋ, a ye wo faliŋ, wo bi taa la kaaɲaŋ na dalasoo million, wo bi taa la fo million 50 niŋ feŋ. Est-ce que niŋ Dabo ye wo million 50 niŋ feŋ bula a la keesoo kono, moolu muŋ ye a loŋ ko i bulata, i ye ate le kanu, wolu be a nooma le fo laakira. Niŋ a faata dawuloo be faa la wo to, niŋ Dabo ye wo kodoo, wo million 1 taa, a ye a faliŋ, a taata kaaɲaŋ dalasoo million 50 niŋ feŋ. Dabo ye londaa sii kono, niŋ a taata Dabo la, n ka a la hiinanteeyaa muŋ fo, n ka Dabo la balafaa muŋ fo, Dabo ye balafaa soto hadamadiŋo ye tooɲaa, ate ka muŋ fo tooɲaa loŋ. Bari Dabo ye balafaa soto bun Adama le. Dabo mu moo ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ tara bula la a kuŋ kese baa kiliŋ na interest nooma. Dabo si wo kodoo faliŋ na, a ye naa hani dollaroo million 1, a ye wo faliŋ. A be tu la jee million sayi, million sayi. A si wo tu jee, ɲiŋ million 9, ɲiŋ million 1, a si naa wo faliŋ dalasoo to, a ye naa, muŋ na saasaalu garawota faŋo wuli, a ye tewo siti, a ye passeport ɲini. A ye taa, Dabo loota ambassade wo ambassade koto. A ko i ye ko ɲiŋ mu n na victime ti, bari n lafita a ye jaara, n lafita a samba la jaara dulaa le. Est-ce que i si Dabo bali visa la baŋ? I te a bali la visa la. Bari keebaa ɲiŋ maŋ beteyaa, a te wo ke la. Fo a maŋ mee baake, Dabo maŋ diyaamu jee ko. A ko kodoo muŋ be ate bulu, a ka ate soo domo le fo a siyo, a te feŋ ke la. Bari saayiŋ, moolu muŋ ye a loŋ ko i faata ite nooma, i halakita ite nooma. Billahi, wallahi, tallahi, n be saayiŋ muŋ to, doolu bi jee, wolu buka i la domoroo soto. Doolu baluwo faŋo be koleyaariŋ doolu bulu. Million 9 le be maaboriŋ bulu, dollaroo million 9 le be maaboriŋ a bulu Amerika. Dabo si kori million 1 taa la wo to, a ye naa wo faliŋ bankoo kodoo to, wo ye ke million 50 niŋ feŋ ti. A ye wo londi a siŋ koto. Niŋ feŋ wo feŋ futata a ma, a ka a ye Dabo, haa, nte mu victime o, n batata feŋ ko. A si kodaa saŋ noo wo ye le. Waraŋ a ka loo wo la baluwo la. Bari Solo Sandeng muŋ faŋ faata Dabo la kuwo la, ali taa wolu la family juubee, fo Dabo ka i maakoyi le. Ate le maŋ ɲiŋ keebaa la, hey, Ala te ɲiŋ keebaa sawoo ke la a ye. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ, n si wo fo ali ye. Dabo maŋ beteyaa. Ala te Dabo sawoo ke la a ye. Dabo maŋ beteyaa. N ko, a se n jayi ma ne, nte ye bataa muŋ niŋ tooroo ke Dabo nooma, nte la kulliyo si jaŋ, nte maŋ a fo Dabo ye taransoo dii n na. Hani taransoo Dabo maŋ a bondi a dii n na. Bari nte maŋ a fo a ye taransoo dii n na. Baawo nte, moolu le ka diyaamu doroŋ. Billahi, wallahi, tallahi, Gambiyankoolu, atelu maŋ nte loŋ, atelu maŋ nte keeɲaa loŋ. Nte ka hadamadiŋ koroosi le. Fo atelu maŋ a loŋ, nte be Dabo nooma le sanji 22, nte be Dabo nooma. Fo atelu maŋ a loŋ, nte le ye Dabo loŋ ka tambi atelu bee. Parce que nte momaɲoolu faŋo ye wo fo n ɲe le, i ko Dabo la feŋ buka soto. Fo atelu maŋ wo loŋ. I ko Dabo le jawayaata hani Ibilisa faŋo ti. Dabo le jawayaata duniyaa bee ti. N maŋ a loŋ fo ali be wo kalama le. Dabo buka sadaa bondi, a buka neema moo ma, a buka neema wandi diŋ ma. Fo ali maŋ wo loŋ. Niŋ ali ye n diyaamundi, a te ke la ali kayiroo ti UDP-nkoolu de. Ali kana n diyaamundi. Billahi wallahi tallahi, niŋ ali ye n diyaamundi, a te ke la ali kayiroo ti. Parce que muŋ ne, m bi naa loo la le ka Dabo mankutoo fo kabiriŋ 1980s fo 1970s. A mankutoo aniŋ a daajikoo, m bi naa wo le fo la Gambiyankoolu, pour Gambiyankoolu si a loŋ jumaa loŋ Dabo ti. Dabo te mansayaa soto la de. Parce que Dabo la jawayaa, billahi wallahi tallahi, kamara a maŋ ke misilime faŋo ti. Billahi, hey, misilimoo buka jawayaa teŋ, n niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Dabo la jawayaa. Dabo la jawayaa. Billahi wallahi tallahi, Ala niŋ kiilaa doroŋ ne be a kalama. Ali kana a fo ali be Barrow blame la ɲiŋ Sukai Dahaba kuwo la de. Ɲiŋ victimoolu. Moo te Adama Barrow blame noo la, parce que n ko i maŋ finti wo la kuwo la. I maŋ finti wo la kuwo la de. I fintita muŋ na kuwo la de? Doolaaroo million 9 be maaboriŋ a bulu Amerika. A si kori million 1 bondi jee, a ye naa moolu maakoyi. Bari a te sadaa bondi la, a te moo maakoyi la. Ɲiŋ maŋ, hey, Dabo maŋ lafi moo la de, niŋ ali maŋ wo kalamuta, n si wo fo ali ye. Dabo, feŋ wo feŋ maŋ bula Adama Barrow nooma, masiiboo, i be masiiboo je la le. Ɲiŋ, i si bataa ɲiŋ keebaa ye, i halaki a ye, i faa a ye. Billahi wallahi tallahi, a te i maakoyi la. N maŋ a loŋ fo ali be wo kalama le. Ɲiŋ keebaa buka neema moo ma de. Ɲiŋ, billahi wallahi, ɲiŋ buka neema moo ma. Ala duŋ ye a fo le ko, a ko, hadamadiŋolu, a ko nte Ala le ka neema ali ma, a ko nte le ka neema ali ma. Ali ɲanta soŋ na wo la ka a fo nte Ala le ka neema ali ma. A ko bari, nte Ala, niŋ n neemata ali ma, atelu fanaŋ, ali si neema moolu ma, moolu muŋ ye a loŋ ko ali fisiyaata i ti, ali si neema wolu ma. A ko parce que niŋ n neemata wolu ma, sotoo muŋ be i bulu m be a yiriwandi la le. Bari atelu hadamadiŋolu, ali kana fisa ali la. A ko ali kana fisa ali la. Niŋ neemata ali ma, ali fanaŋ ye neema moolu ma. Tinee, a ko tinee fula le be jee, parce que niŋ Ala neemata i ma, i fanaŋ neemata moolu ma. Ala ko, i si wo baraajoo soto laakira, wo si ke sila fandoo to, wo fanaŋ be nafaa la, wo be ke la nafaa doo le fanaŋ ti laakira. Duniyaa jaŋ wo fanaŋ be ke la nafaa doo le fanaŋ ti, a si ke toodiyaa ti, a si ke junubu karafoo ti, a si ke kanoo ti, laakira kanoo ti. Ala le ye a fo, a maŋ ke nte la kuma ti. So niŋ muŋ be a fabricate la, a loŋ i be a fabricate la ɲaamiŋ. Bari ɲiŋ keebaa kaŋ, ɲiŋ keebaa maŋ beteyaa de. This man, billahi, wallahi, niŋ a je Gambiyankoolu ye i daa bondi ɲiŋ na kuwo to. He, Gambiyankoolu maŋ lafi na. Maŋ fo ali be a kalama baŋ. Ala ye Dabo so darajoo la. Bari Ala maŋ a so mansayaa la de, mansayaa te wo soto la. Parce que muŋ ne, jamaa bi jee wolu, niŋ i ye Dabo je rek, jamaa le ka wuri Dabo, Dabo, Dabo. Parce que Ala ye a so wo la darajoo. Bari Gambiyankoolu ye a loŋ ne, i ye a daajikoo la, i ye a maŋ, n ko, ɲiŋ be foreign minister waatoo miŋ na, ɲiŋ ye hadamayaa kuntaa niŋ moo bee teema le. A ye baadiŋyaa tiɲaa niŋ moo bee teema. A buka moo danku, niŋ a ko la, a buka moo danku, a buka moo fenke. Fo ali maŋ wo loŋ? Keebaa baddaliriŋo, keebaa muŋ ye a loŋ ko a baddalita. Jumaa le be Dabo? Hey, ɲiŋ Mama Kewaa danka le. Maŋ a loŋ fo ali be wo kalama le, fo de maŋ kamaŋ. Wo ye ɲiŋ danka le de, ɲiŋ te mansayaa soto la de. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ soofaa le. Naafikin. I ye UDP je Dawda naafikiyaa kuwo doroŋ. I ye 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 je Dawda naafikiyaa kuwo doroŋ. Gambiyankoolu, Ala maa bee soo nooyaa la, kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Duŋ, Ala maa m bee bula la Ala la suutaramoo kono, aniŋ a la tankamoolu kono, kabiriŋ duniyaa fo laakira. Misilimoo be duniyaa kara wo kara, Ala maa Ala ye a bee soo labankoo ɲimmaa la, Gambiyankoolu. Baawo, n na bii somandaa kibaaroo, muŋ keta ɲiŋ victimoolu la programoo ti. A kuwo maŋ naa diyaa UDP-nkoo doo le. Moo doo be UDP kono, n niŋ a la hadamayaa laata ɲoo kaŋ baake. N na hadamayaa laata ɲoo kaŋ baake. Duŋ, moo le a ti muŋ ye a loŋ ko fayidoo, niŋ n niŋ a benta waati wo waati, a si feŋ dimboŋ daa dii n na. Niŋ n niŋ a benta waati wo waati, a si feŋ dimboŋ daa dii n na. Bari, n na ɲiŋ somandaa audio a buloo laata ka naa a lamoyi kabiriŋ number A fo number Z. Ɲiŋ somandaa n naata wuli m bi taa kaŋ Mama Kewo kontoŋ kaŋ, Bakaw, Alhaji Papa Dabo. M bi taa kaŋ wo le saama kaŋ Bakaw. Niŋ kendiŋo benta a ko ɲiŋ Njai Mane ka, a ye motoo la a ko ɲiŋ Njai Mane ka nama, a ko ɲiŋ Njai Mane ka, a ko ɲiŋ bii i ye kuwo muŋ ke a maŋ diyaa n ɲe de. N ko a ɲe muŋ kuu le ke, muŋ maŋ diyaa? A ko n ɲe ko, bii audio bondi, audio semboo warata de, a kuwo maŋ diyaa n ɲe fereŋ, fereŋ, fereŋ. A ko n ɲe bari, kuwo muŋ be n niŋ i teema, n ka n na fandiŋo muŋ ke le, n ye a stop le. N te a dii la koteŋ. N ko a ye, niŋ a diyaata ite, n ko a ye fo nte le faŋ ko, in fact, nte le faŋ ko, i ka muŋ dii n na, nte le ko i ka a dii n na baŋ, fo nte le ye wo fo i ye baŋ. N ko a ye i ka muŋ faŋo dii n na, fo nte le ko i ka a dii n na baŋ. N ko a ye bari kuma kiliŋ be wo fula ko, n ko a ye nte faamaa ko. N ko a ye kabiriŋ keebaayaa futata a ma waatoo muŋ na. Kabiriŋ keebaayaa futata n faamaa ma waatoo muŋ na, a ye n kumandi, a ye kuma kiliŋ ne fo n ɲe. Duŋ, wo kumoo ɲiŋ n ko a ye ntelu laata wo la duŋ, ntelu be wo le kooma de. N ko a ye, n faamaa ko, a ko n na baluwo kono, a ko Ala la tooɲaa ko n kana n siwulu a kaŋ. No matter what. A ko bari fanaŋ, n na diinoo i be a fo la moo ye Muhammad baa diinoo, al Islam. N kana soŋ moo ye bantaŋ biloo kosi n na ɲaato de. N kana compromise daafeŋ bulu wo to. N ko a ye n faamaa ɲiŋ ne fo n ɲe. N ko a ye bari, n ko a ye i ka wo feŋo muŋ dii n na, fo nte le ko i ka a dii n na baŋ? N ko a ye fo nte le ka i daani baŋ, waraŋ nte le ka a fo i ye a dii n na baŋ? A be a la motoo kono. N ko a ye tanko doroŋ Alhaji Musa Dramé Ɲoro be baluuriŋ bankoo kaŋ, Mama Kewo fanaŋ be baluuriŋ bankoo kaŋ, i be a fo la moo ye Alhaji Sayibo Tunkara. N ko a ye nte maŋ haaju soto i la duŋ, nte nene te i daani la duŋ, nene maŋ i daani n na baluwo kono. N ko a ye ite le ka a sika ka a dii nte la. Bari nene maŋ i daani de, bari tooɲaa, nte hani a be n siŋ koto n ka a fo le, n ko a ye nte tooɲaa hani a be n siŋ koto n ka a fo le, n ko a ye no matter who are you. Kendiŋo ɲiŋ ye n juubee motoo kono, a ye n juubee, a taata, a ye motoo wutundi a taata. N ko a ye mu i la haajoo le ti. Parce que ntelu la tooɲaa fo, ntelu buka compromise de. Billahi, wallahi, tallahi. Tooɲaa niŋ a be ntelu niŋ i teema, ntelu be a fetindi la. Niŋ a diyaata i ye, wo soomoo, niŋ a diyaata i ye, ntelu too fo, niŋ a maŋ diyaa i ye, i ye a fili buudiŋ jee. N ko ntelu haaju te i la. Bari ka a fo ite ka feŋ diŋ muŋ dii nte la waraŋ, wo ɲaa kono juubee tooɲaa fo. Billahi, wallahi, tallahi, n siyo ke jahannaba ti. That will not be compromise. N niŋ moo te compromise la wo la. Nte la baluwo te moo bulu de. Niŋ feŋ wo feŋ ye a miira ko nte la baluwo be ite le bulu, nte ko i ka i fani, hani i faamaa faŋo ka i fani. Nte la baluwo be Ala bulu. Ala, niŋ a ye Mikayi, niŋ a ye Mikayi yaamari kuwo muŋ na, malaayikoo bi jee, i be a fo la muŋ ye Mikayi, ka wo le yaamari ka a fo a ye ko, Mikayi, n na jondiŋo, i be a fo la muŋ ye Njaay Maane, ɲiŋ feŋ kaariŋ sika ye a dii a la, waraŋ ɲiŋ feŋ kaariŋ sika ye a dii a la, waraŋ harijee kaariŋ dii a la, janniŋ tiloo boyi la. Nte laata, this is what we believe in. Nte laata ɲiŋ ne la. Bari loo kaafiriyaa, wo te a tinna nte faniyaa tooɲaa bula de, ka tooɲaa bula because of atelu la kuwo. That will not be happen in this country. Bari Ala, wo la moo kendoolu bi jee le, nte laata wolu le la. Mu'minun, a ko a la liimaaniyaa moolu. Nte laata ɲiŋ ne la. Niŋ n naata bo to ɲinaa duŋ, muŋ keta n faamaa la kuwo ti, i be a fo la muŋ ye Burama Diba. Ate la nataaloo bi duuma teŋ. Kewo ɲiŋ na, i ka a fo ɲiŋ ne Burama Diba. Bari kewo ɲiŋ na kalasi kalasoo warata de. A la kalasi kalasoo warata de. Parce que i be kuwo muŋ bee to, i be Usein Daabo le jamfaa kuwo to. Bari a be koyi la de, i ye a loŋ, n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye, n ko UDP be tenteŋ na de, a be divide la very seriously. Parce que a ka Bensouda muŋ na kumoo fo, haa, Bensouda mu hooroma moo ti, Bensouda n te a bula la, n te a feŋ ke la. Hey, kuu te a kooma, politikoo dammaŋ ne be a kooma, Bensouda ka a nafaa le. Bensouda ka nafaa le dii n na. Ntelu, hey, kuu te bankoo kaŋ ntelu maŋ muŋ kalamu. N ko, doolu la tiketi soŋ, niŋ i be muru la Amerika waraŋ dulaalu to, jumaa le ka i la tiketi soŋ dii i la? N be kuu jamaa le kalama bankoo kaŋ jaŋ. Bari Burama Diba be n kalasi kalasi diyaamoo muŋ bee la ti, a be n kuma baa muŋ fo muŋ bee la, niŋ muŋ ye a moyi i si a fo ko haa, Burama Diba foroyaata le, Burama Diba. N ko, Burama Diba be consulate general waatoo muŋ na Saudi Arabia. Ali Burama Diba, ali moolu ɲininkaa Burama Diba ye maaɲaa siifaa le muŋ ke wo to. N ŋa a miira faŋ, niŋ n maŋ ɲina faŋ, in fact, kayitoo doolu le faŋ fintita nuŋ ko Burama Diba, i ko a ye Fatou Bah Barrow Foundation waraŋ fo Gambia mansakundaa loŋ. A ye wolu le too use ka donation o ɲiniŋ Araaboolu bulu. A naata wo ke a la muŋ na faŋo ti. Ɲiŋ Burama Diba, ali ɲaa be Burama Diba muŋ na. Ali ɲaa be kalabantewo la, niŋ Ala niŋ kiilaa teema, kalabantee maŋ tambi Burama Diba la. Ɲiŋ Burama Diba loŋ ne hey. Ntelu faamaalu n te a dooyaa la de, bari kalabantee maŋ tambi a la. N ko, ali ɲaa be Burama Diba muŋ na teŋ. Last time bitandiwo ye a la kuwo fo, 2021 presidential election. I ko UDP road to the State House. Ali ɲaa be Burama Diba muŋ na, i ko UDP ye kodoo le kafu ɲoo ma, muŋ siyaata dalasoo hirika jamaa ti. Ite Burama Diba ɲoolu ye i laa 400,000 dollars, i ko i ye i laa wo le kaŋ. I ko Amadu Sane lafita wo kuwo cara de, ko Usein Daabo ka ɲiŋ kuwo bula jee, parce que n dammaŋo noŋ. Fo Bakary Tarawale maŋ a fo a la audio to. So Congress o naata Amadu Sane malundi jee very seriously. Bii niŋ wolu le ka naa loo bankoo kaŋ, haa, ntelu lafita tiriŋo, lafita tooɲaa, lafita. Hey, ɲiŋ ɲoŋ moo koroporiŋo. Ɲiŋ ɲoŋ moo koroporiŋo. Kabiriŋ Ala ye duniyaa loo, nene maŋ moo siifaa je muŋ koropita teŋ. Ali kana i dankuŋ de, a be n kuwo muŋ bee kalasi kalasi ka teŋ diyaamu ko, ɲiŋ be Usein Daabo jamfaa, i be wo le to, i be Usein Daabo le jamfaa kuwo to, ntelu ye a bee loŋ. Bensouda ɲiŋ bee sabaa naŋ i faŋ kaŋ ne, kodoo le ka diyaamu. Ali ɲa si, i ye a loŋ, niŋ n diyaamuta jamaa ka n na diyaamoo muta funny diyaamoo to, bari n na diyaamoolu maŋ ke funny diyaamoo ti de. Parce que, ali ɲa si janniŋ i be a fo la 2026, billahi wallahi tallahi, time will tell. Burama Diba ɲoolu be kuwo muta niŋ Bensouda ɲoolu. Time will tell. Aniŋ ɲiŋ fenke, disimana to duŋ, i la ɲiŋ MC Cham Junior. Aniŋ fo Nene Gomez loŋ ba, m maŋ a loŋ. Ali sii fo janniŋ 2021, i be kuwo muŋ to a be waaɲaari la. Niŋ Ala sonta, ali faŋo be a fo la Jayma niŋ Nene ye ɲiŋ fo jaŋ. Ɲiŋ audio ali a maaboo de. Ali a maaboo. Burama Diba be kuwo muŋ bee fo n kaŋ jaŋ. Hey, a be kuma barakanta, a be kuma fuuriŋ. Haa, ntelu foroyaata Alhaji Ousainou Darboe ye le. Haa, nte ye muŋ loŋ Darboe kundaa, m maŋ wo loŋ Diba kundaa. Haa, n dunta jee le fe. Wo mu nuŋ to. Burama Diba, kodoo le ka Burama Diba la foroyaa tiɲaa, m be Burama Diba loŋ ne. Burama Diba ka diyaamu daalu la? Burama Diba ka moolu donto kodoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a buka i joo. Wo kana loo jaŋ ntelu mu misilimoolu ti, ntelu mu foroo la ti. Fo ntelu maŋ Burama Diba loŋ? Burama Diba maŋ nte mamma kewo donto 20, I don't know, 20,000 dollar. A ye a donto a la. A maŋ sayi a ma. Alhaji Saibou Tunkara, feŋ wo feŋ, niŋ a ye wo kumoo soosoo, a ye n challenge. A ka taa moolu ye, a ka a fo i ye ko a ye n soo a la le. Wo ye soo 20,000 dollar la ɲaadi, a ye soo a la ɲaadi? Moo ye i donto feŋ muŋ na, i ka taa loo moolu ye, i ka a fo i ye ko a ye n soo a la le. Fo Burama Diba la kalabanteyaa warata ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Very corrupt man. A be kuwo muŋ to UDP-nkoolu. Billahi. Bari wo fanaŋ beteyaata Ousainou Darboe la le. I ye a loŋ Ousainou Darboe. Ousainou Darboe fanaŋ ye moo muŋ jamfa ɲiŋ bankoo. Wo hakkoo fanaŋ te tu la a la de. Wo hakkoo te tu la Ousainou Darboe la. A fanaŋ ye jamfaa muŋ ke bankoo kaŋ. Hani wo hakkoo te tu la a bala de. Fo moolu le fanaŋ si a fanaŋ jamfaa. Niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. Bari niŋ wo te Burama Diba be kumoo muŋ bee kalase kalase kaŋ, ali kana dankuŋ de. Ɲiŋ ye i la jamfaa dii a la fo i pareeta, Bensouda. Billahi, wallahi, Bensouda ye a la jamfaa dii a la fo a pareeta. Bari fo m be maaji. Fo i maŋ kulloo tee jaŋ, i ko i niŋ Bensouda niŋ Karafa Sonko ɲolu, fo i ko i be jamfaa kuwo to pour ka Ousainou Darboe jamfaa 2026, flat bere. Kabiriŋ wo kuwo waaɲaata de, i maŋ a je i ye Karafa Sonko bayi UDP kono ɲaa wo ɲaa, i ye palaasoo buusi a la ɲaa wo ɲaa. Bari Alhaji be Karafa Sonko be dendiŋ Bensouda, tak, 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 tak. Hani campagne faŋo, a ye ate le maakoyi, a ye Bensouda le maakoyi. Bii, Karafa Sonko daata UDP kuwo to de. Bii, n ko, muŋ na ali kana n diyaamundi. Billahi. N ko, waati tambita Karafa Sonko faŋo lafita bo la UDP la, a lafita naa la NPP la. Because hakke kamfaa muŋ keta a la. So, bari Karafa Sonko ye a loŋ ne ko keebandiŋo ɲiŋ ye a jamfaa, Ousainou Darboe le ye a jamfaa. I ye a je. So, kamfaa ye Karafa Sonko maa, Karafa Sonko lafita bo la UDP la pour a ye naa NPP. Bari Bensouda le ye a convince. So a stayta Bensouda bala. Bari i be kuwo muŋ to, itelu dammaŋ ne ye a kuwo loŋ de. Bari ali ɲa, time will tell, a kulloolu be waaɲaari la ɲaato. Niŋ Ala ye n futa siimaa jawo ma, ali be a fo la Njai Mane ye muŋ fo, kiliŋ ti jee muŋ mu faniyaa ti. Ali ɲa taa, Bensouda be feeroolu muŋ dii la a kaŋ, aniŋ a be kuwolu muŋ to. Billahi wallahi, UDP a be ke la le nimisoolu ti de, UDP. Ali ɲa taa. Burama Diba be kuwo muŋ bee fo kaŋ jaŋ, a be kuma balakantaŋ, a be kalasi kalasi diyaamoo. Ɲiŋ fanaŋ be, ɲiŋ. Ate le ka Burama Diba je la, Burama Diba, Burama Diba. Burama Diba joŋ moo kalasi kalasi nuŋ kabiriŋ Ala ye duniyaa loo, nene maŋ a siifaa je. A ɲa taa, ko i la maŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ jamfaa, niŋ Ala ka soŋ jamfaa la. Waraŋ ate le be jamfaa kuwo to. A ɲa taa, a be ko i la. Kuloolu be waaɲaari la ɲaato, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. Burama Diba be jamfaa kuwo to, niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ sofa, a be kumoo muŋ bee fo kaŋ, a be kuma kalasi kalasiriŋ, kiliŋ ti jee nte laata muŋ na. Ɲiŋ moo corruptriŋ, wo te keeriŋ Gambia kono, billahi wallahi tallahi. Wo tara baraka baake, teŋ baadiŋo forumoo moo nte loŋ Njai Mane. Numbaara baake UDP forumoo moolu bee, ali baadimma Ibrahima Sane le ka diyaamu, Tiya Sene Mandinkoo. Meŋ ye a loŋ ko, wallahi billahi faŋ, nte mu Tiya Sene Mandinkoo diŋo ne ti. Aduŋ nte la too la fo, wo maŋ tereŋ biriŋ m be sanji 14. Leeba Serifoo le ye a fo n ye, Leeba. Bani Kuresi miŋ niŋ Bani Hasimi, a ko n ye too be fo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte hakkili be wo kaŋ ne. So, m be feŋ wo feŋ soto kaŋ, n kibaari taa la le janniŋ bii ye sii. Wallahi, Ala be seedeyaa la. Bari m maŋ naa jaŋ taariku fo la. N lafita meŋ fo la jaŋ bii, wo le mu, m be audio doolu le lamoyi kaŋ. Bari m be meŋ fo la jaŋ, nte kundiŋo ye taarikoo soto UDP kono le. Year 2000, 2002 fo 2001 maafaŋ. Jammeh la moolu niŋ i koresita ɲoo la Basse, Amadou Kora Barrow riŋo be Gambia. I ye Denka Kanete munkoo le je dundiŋ na, i ko forcé ŋa a wuraŋ. N ko n te a wuraŋ na, pick-up faa muumeo, niŋ green yuto jiite naŋ. Niŋ i dunta ɲoo la, i labanta n noo la, i ye i kutu n na, i ye n forcé. I ye n bulandi pikopoo kono, i ko i be n samba la, i bi taa n tii sojaaroolu yaa, i be a fo la nte ye Jammeh le nene. Niŋ i be motoo kono, wallahi n be dankeneyaariŋ, aduŋ n be liimaaniyaariŋ, n be laariŋ Ala la ko, i hammoo mu meŋ ti wo te ke la. Haa. N be siiriŋ motoo kono, n be tenkundiŋ. I ye n lippa, doolu be n dafu la, fo n na dindikoo bee farata naŋ fereŋ, n bala kenseŋo ne jiita wo motoo kono, wo loŋ, n be n na dindiyaa to. Doolu be n dafu la, moo buka a fo i ye sabari, be tilimbaliyaa ke la. N tambita area lopitaanoo, n tambita area council la. Ala ye meŋ loŋ, a ye joŋ wasa. Ala naata. Haa. N be laariŋ a la ko n be kana la, n be futa la Basse la militaire kampoo be daameŋ, janniŋ i ka futa wo to, sila joŋ sila kutoo meŋ dunta, wo tumoo to bee maŋ tara beteyaa, niŋ motoo niŋ vitesse futa jee doroŋ, ka a talaa le. Hakkiloo taata jee le ka itelu ɲappita motoo kaŋ, biriŋ niŋ pikopoo niŋ vitesse futata jee. Biriŋ i ɲappita motoo kaŋ. Jee le mu nte fanaŋ 30 minutes nuŋ n be kurufeɲoo dadaa kaŋ. Ŋa meŋ je looriŋ bundaa siiriŋ palanteeroo bala, pikopoo karitantaŋ. Ŋa a jiibee, meŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa wo poɲee doroŋ n be kana la. Ŋa wo le poɲee, a ko pikopoo kono param! I ko capaŋ naŋ boyi a ke moo la. N curumpenta wo ɲaa le. N na samunta siŋ kiliŋ wo taata de. N muruuta wo ɲaa le, n taata ŋa n na moo tari area council yaa. Doolu ko ŋa taa i nooma, n ko ali i bula, ɲinnu be duni doo soto la, meŋ be tambi la ɲiŋ na. Bari ɲiŋ maa te futa la Kombo. Haa. Fo i bula kuu kono meŋ be tambi la ɲiŋ na. N ko ŋa keloo dii Ala la, m batu Ala ye keloo ke. Haa. Wo le ye a ke biriŋ wo to, nte ka a fo moolu ye ko, ali ŋa n tewo siti, moo kana sila, kuu kuu kara tambi, bii wolu tambita, moo te wo ke noo la naŋ bii. Hani. Haa. Wo diŋo maŋ wuluu foloo, meŋ be wo dimiŋo laa la nte kaŋ, wolu meŋ laata n kaŋ, wo te ke noo la naŋ. Haa. Yoo, bari meŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, moo moo ye kuu le soto UDP si meŋ fo. Be dumandiŋ kele, maybe n na katoo le warata ɲoo ti, aduŋ ŋa ɲoo tari jee le. Kaatu Ousseynou ɲiŋ melu ye patii loo bii, wolu maŋ tambi moo 10 na de. Moo meŋ be dunta ŋa wolu tari jee le. Yoo, ŋa ɲoo saabaa jee le. Aniŋ fanaŋ dulaa, moolu maŋ tara dulaa kiliŋ. Bari bee la katandiŋ ke patiyo niŋ yele. Doo la katoo warata nte ti, nte taa warata doo ti. Doo ye n tara jee bii, a la katoo warata nte taa ti. Ŋa doo fanaŋ tara jee, nte la katoo warata a ti. Bari ŋa doo tara jee, a ye meŋ kata hani siniŋ, nte maŋ a dumandiŋ kata. Patiyo bi teŋ ne. Haa. Ɲoo saabaa dulaa le mu. Bari bee ka i la dumandiŋ ki jee le. So, ŋa audiolu moyi le, ko Taalibe kuwo. Bari nte n na audio fo le, a seneyaata n ko, Taalibe ko, Yankuba Daabo, Rohey Lowe, Landing Bisana aniŋ dipiteelu bee, ali soŋ, i ye beroo fayi ali ma. Ali soŋ, ali ŋunumoo nikiŋ janniŋ ali ye a fo ali ye wutu taamoo ti. Boyoo le ka i faa. Haa. Nte n na kumoo fo le ŋa m bandi. Aduŋ ŋa a fo i bee le, bari tooɲaa tooɲaa. Taalibe la moolu baŋ, Yankuba la moolu baŋ, Rohey la moolu, Landing na moolu, i bee ka mansayaa le ŋaniyaa i la moolu ye. I taata le fo i ye wo ŋaniyoo soto i la moolu ye. Aduŋ wo, nte a je wo mu démocratie le ti. Bari i fanaŋ kana a miira moo bee be tara la i la miiroo to de. Bari fondinkewolu be patiyo kono melu ye a loŋ ko moolu ka i suutee jee ko niŋ kaari te jee, kaari si ɲiŋ bankoo samba noo le. Wo mu seewoo ti. Nte feŋ te n niŋ Taalibe teema. Wallahi, feŋ te n niŋ Yankuba teema, feŋ te n niŋ Rohey Lowe teema, feŋ te n niŋ Landing teema. Taalibe hani saayiŋ, niŋ ŋa a la nimoroo busa, a be n na appeloo taa la. Feŋ te n niŋ a teema. Bari nte la yaamaroo niŋ m be wo fo kaŋ, nte buka a jiibee ko kaari too ka wo fo jee, nte ka a fo generally, niŋ meŋ ye a ke taa ti, i ye ɲoo a la. Haa. Aniŋ nte le tendeŋ ko Ousseynou ko metoolu be i bala, melu be kiŋ kaŋ, wolu solita ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Melu niŋ Ousseynou patii loo, i be a bala. Doolu farasita a la jaŋ ne. Niŋ i ye a niyo je bii i si a taa. So niŋ nte ye n na kumoo fo, doolu be wo kumoo taa la ɲaa doo ma, naafikoolu be n na kumoo yelemandi la ɲaa doo ma. Nte ye n na kumoo fo le a seneyaata de. Bari niŋ meŋ laata i faŋ na, i ye n too fo i la audio kono. Bari nte ye meŋ fo, ŋa a fo le a seneyaata le. Nte buka moo fiinaari, aduŋ m buka kele ke, n ka ɲoo sabaa le ke. Wallahi, siiɲaa kiliŋ ne mu, n jusoo bota n niŋ moo doo keleta, a ye n tooɲeŋ, tooɲendiri baa. Biriŋ wo to n silata keloo ɲaa le, sabula daliiloo le be n bulu. Haa, wo daliiloo n te wo fo la. Bari meŋ ye a ke niŋ ko n te keloo ke la, m bukara ɲoo sabaa le ke la, aniŋ Sonko keloo maŋ ɲiŋ, ite ye dandulaa taa la. Haa. Ntelu mu saata kuuraŋo ti, niŋ n pareeta keloo la, saayaa le be a baŋ na. A te baŋ na. Wo le ye a tinna m be Sonko le ke la, wo ka baŋ ne. Haa, kaatu i si niŋ doo diyaamundi a bula, i niŋ doo diyaamundi a bula. Siiɲaa kiliŋ moo doo le ye n tooɲee, m batu ŋa jamfa. A ye semboo laa n kaŋ, tooɲindiri baa. A ye kuma jamaa fo n ye. Fo a ka bula n na wuluulaalu la. Wo tumoo m be n na fondinkeyaa la. Haa, m be n na dindiŋyaa la. N ko a ye ko, Ba Keeba, i be tambi kaŋ ne. N ko a ye Alamaa Ala ye kiitoo kuntu n niŋ i teema. Haa, n ko a ye Ala be kiitoo kuntu la n niŋ i teema. Ɲinaŋ saŋ te baŋ na. Kari fula, saba, naani jaŋ, a selita yiroo santo, a boyita, a boli fuloo bee katta, a faata fondinkeyaa to. Biriŋ wo to doroŋ, n ko n faŋ ye ko, m maŋ a fo nte ye a ke, moo maŋ wo noo, Ala le ye wo noo. Bari n ko m be n hakkiloo tu la keloo to le. Haa. Niŋ n ko keloo, m maŋ a fo ka loo ɲoo ye. Haa, wo Mandinka kaŋo ti, Mandinka dindiŋolu le, Mandinka keebaalu le be wo faamu la. Bari niŋ meŋ ko i be nte le maa la Sonko la, i te se. Wallahi i te se. I te a ke noo la, a tu jee. Haa. M be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ melu ka a fo ko i be taa le be kele kaŋ, Barrow be a kele kaŋ, moolu be a kele kaŋ, i be taa le be kele kaŋ. Ko melu be Barrow kuŋ, i bee maŋ tara Barrow la kuwo to, i maŋ tara kambeŋ, melu be Ousainou kuŋ, bee maŋ kambeŋ kuu kiliŋ to. Bii doolu be UDP le ka a fo Ousainou maŋ ɲaŋ, ali maŋ ɲaŋ Ousainou tomboŋ next election. Doolu ko Ousainou koolaa moo te tomboŋ na. So niŋ ali ye a miira moo jumaa too fo la, moo bee la miiroo ye tara kiliŋ wo la kuwo to. Wo te tiliŋ na de. So niŋ meŋ na ŋaniyoo be Talibee, a faasaa, i la right loŋ. Niŋ meŋ na ŋaniyoo be Yankuba, a faasaa. Niŋ meŋ na ŋaniyoo be Rohey, a faasaa. Niŋ meŋ na ŋaniyoo be Landi, a faasaa. Bari ali ali hakkiloo tu. Niŋ i la kanoo yita moo la baake, fo i taata i kumata baake, saamoo maŋ naa ke, niŋ kara doo taata a soto, a ye i la kumoo moyi, i niŋ a te ɲoo moyi la, a be koleyaa la. Wo le ye a ke nte, hani n lafita moo la, wallahi n ka wo fo le nte, patiyoo ye moo woo moo tomboŋ, moo woo moo ndiŋ. Hani i tara kuu be nte niŋ i teema, m be wo fo a ye, wo be nte la jee le. Bari patiyoo ye i tomboŋ, m be i faasaa la le. 100%. Haa, i be jiki la tee la nafa niŋ patiyoo ye i tomboŋ. Nte moo woo moo façon. Bari nte n na kanoo yita la moo la ka a fo ko, nte be ite le kuŋ, m be a ke jee ko ka a fo ko, i be paree kaŋ kuu le kamma, m be tara ite la groupe. Nte te wo to de, nte te moo la groupe to. Nte be m bemba Tammel la groupe to, Alhaji Ousainou Darboe, Alhaji Kemeseŋ Amadou, Ajiyamu Ndaw Yabo, Ajiyamu Seck, Yusupha Cham aniŋ patiyoo keebaalu. Niŋ i niŋ meŋ funtita n kaŋ, hani a kuyaata n ye, m be tara la wo to. Bari i fanaŋ te a fo la, nte n na miiroo fo la de. Haa, democracy le be patiyoo kono. And that's the beauty of democracy, i ka waali. Bari niŋ meŋ ka funti ka a fo ko Talibee moolu be a kele kaŋ ne patiyoo kono, wo te tooɲaa ti. Moo te niŋ caamaanoolu baŋ, mewo le baŋ, moo ti jee meŋ ye a loŋ ko niŋ lammu groupoolu dammaŋ, i la waaliyoo ka soto le. Because i la miiroolu le buka ke kiliŋ ti. Melu be Yankuba kuŋ, wolu be Yankuba ŋaniya kaŋ mansayaa la. Melu be Rohey kuŋ, wolu be Rohey ŋaniya kaŋ mansayaa la. Melu sutiyaata Landi la, i be Landi ŋaniya kaŋ mansayaa la. Melu fanaŋ be Talibee kuŋ, wo kuu kiliŋo ne mu. So ite ye a miira niŋ groupoolu te kiiliyaa la ɲoo la. So niŋ i ko i be Talibee le kele kaŋ, i moo doolu fo i maarii maŋ tiliŋ, aduŋ i te tooɲaa fo kaŋ. Haa. Bari m be meŋ fo la jaŋ wo loŋ, wo ɲiiɲaata patiyoo kono, fondinkewolu be paree kaŋ patiyoo la soomoo kamma. Bari ali ŋa a dumandiŋ, dumandiŋ. Haa, i be hawuji la feŋ doo koto. I te a ɲiniŋ na faŋ, i be a duŋ na i bulu le. Baayi n ko, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye, ali ŋa hakkiloo tu. I be kuu doo dadaa kaŋ kulloo kono. Wo le ye a tinna n ka a fo fondinkewolu niŋ ali ŋa tiliŋ keebaalu ye. Ali ŋa tiliŋ i ye de. Ali ŋa tiliŋ keebaalu ye. I be kuu doo dadaa kaŋ kulloo kono, i be a miira a te loŋ na, luŋ miŋ na a be loŋ na. Haa. Barrow ye moolu sindi jaŋ na, Ousainou ka jafi, a faŋ funta a fo, moolu fanaŋ funta i ye a fo. M be wo moyi niŋ bankoo kaŋ ne. A be a fo la luŋ miŋ, a miira Ousainou te a moyi la. Kumoolu fota jaŋ ne, melu ye a loŋ ko kulloo kuwolu loŋ, i funti, Ala le ka i waaɲaari. Feŋ buka bo la wo. Niŋ moo ye a waaɲaari, i ka muŋ ne ke? Bari niŋ Ala ye a waaɲaari, feŋ te bo la a la. Wo le ye a tinna n ko hani kulloolu kono, niŋ m be patiyoo la kuwo taamandi la, ali ŋa tiliŋ keebaalu ye. Nte le ka ɲiŋ kumoo fo. Aduŋ n tententa n ko, ali n kana ke ɲaŋ-koŋ-koŋ ti. M be m bee le ma, jenda, m bee le mu. So niŋ meŋ ye nte la kumoo taa, i be kumoo niŋ n lafita tenteŋ na ɲaato dumandiŋ, bari moolu le ko n ye ko kana diyaamu. N ko m be diyaamu, bari i be a miira la m bi naa ɲaameŋ, m maŋ naa wo ɲaa. Sabula m maŋ tara sii kundiŋ. Haa. Because nte maŋ lafi ko ka a moyi nte niŋ moo le be ɲoo jaabi kaŋ patiyoo kono. N si waali, wo diyaata n ye, wo mu democracy ti. I laata meŋ na i ye wo muta, n laata meŋ na ŋa wo muta. Bari a soŋ ka maa patiyoo kono, Sabula a si ke, bari n maŋ lafi wo la, n maŋ lafi wo la. Bari moolu be n patiyo kono mennu ye a loŋ ko i ka moolu kuma naafikoo, itelu faŋ le mu naafikoo ti. Haa, ŋa audio doo lamoyi, n ko n be a maarii faŋ too fo la le. Bari moo le ko n ye kana too fo, parce que no a maarii ye malu dumandiŋ. No, niŋ ŋa a maarii too fo, n bi naa meŋ loo la wo daa la, wo kumoo be fatiyaa la, wo be saŋara la baake. Haa. Biko moo maŋ tara ɲiŋ patiyo kono, i ye moo wo moo je, hani meŋ dunta bii, a kata ɲiŋ patiyo kono le. Haa. Hani meŋ naata bii, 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 a fanaŋ ye kundiŋ ke ɲiŋ patiyo kono. Ŋa ɲoo tara jee le, i ye doo tara patiyo kono, doo ye nte tara jee bii. A ye meŋ kata, nte maŋ a kata, nte fanaŋ ye doo tara jee, wo fanaŋ ye meŋ kata, n maŋ a kata. Bari sabula bee ye kuu doo kata ɲiŋ patiyo kono, niŋ i ko i la taarikoo i be meŋ fo noo la. Haa. So n maŋ naa jaŋ taariku foo la. N be n na kumoo kumfaa la jaŋ ne. Ali ŋa ke kiliŋ ti. Ŋa ŋaniyoo, nte, maybe n si waali, bari ŋa a kata doroŋ. Patiyo ɲaatonkoolu, ŋa i bula i nooma. N be kuu wo kuu dadaa la kulloo kono, bee ɲanta tara la ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo kana soŋ moo ye kuma duŋ i daa. Mbaa moo kana soŋ moo ye i samba kara la, meŋ ye a loŋ ko saama moolu be i jiibee la i ɲaa jawoo la. Moo maŋ ɲaŋ soŋ na wo la. Wo le ye a ke nte, n loyalta moo bee, patiyo mennu tomboŋ. Moolu sotota mennu be UDP la palaasoo to, i la kuu doolu be n bala, i be n dimindiŋ. Bari moo te wo moyi la, niŋ n niŋ fuloo siita face and face. Aduŋ i jamaa mu ɲiŋ fondinkeelu be patiyo kono, niŋ n niŋ fuloo siita face and face, n be a fo la i ye le. Bari sabula nte maŋ lafi moolu ye n dammaa maakaŋ moyi. Bari meŋ fanaŋ ka a fo ko UDP ŋa ɲoo sabaabu la. Waa, ali ŋa n na kafoo. Bari n ko, hani koddaa kono, koddaa kono, moolu buka tara kuu kiliŋ. Bari wo maŋ a tinna koddaa be tee la. Wo te tee noo la. Haa. Waaliyo buka koddaa tee, wo le ka koddaa londi. Biko niŋ ali be deeriŋ, kamfaa le ka tara jee, bari niŋ ali ka waali, ali ka ɲoo faamu le. Nte ka meŋ je, nte ka a je waaliyo loŋ. Bari niŋ saama, patiyo keebaa loo daa, n bee be soŋ na wo la. Bari niŋ meŋ ka a miira patiyo la ɲiŋ cokoroolu maŋ beteyaa, a beteyaata de. A tuta n ka a malanku ɲaameŋ, kayiroo le mu. Biko i be i buloo cooti la dulaa doo, doo ye a loŋ ne hani i maŋ a too fo. A ye waa daa doo taa ka muru kooma le, ka a miira kaari ɲaa te n na. Wo le keta patiyo kono, ɲoo cabandiŋo niŋ beteyaata le. Haa, moo kana wo ke kasi ti de. Haa, a neniri maa, a Alpha Kajafi maa, wo le mu kasi ti, ali ŋa wo bula. Bari ɲoo sabandiŋo, wo beteyaata patiyo kono. Niŋ meŋ ka a miira wo le be patiyo tee, ɲiŋ patiyo te tee noo la ko, i ka i faŋ ne neenee wo kumoo la. Wo le mu nte la kumoo ti. Bari nte buka kele ke. Wallahi nte ka Sonko le ke. Moolu ye a miira n bi naa jaabiroo la ɲaameŋ, n maŋ naa wo ɲaa fanaŋ. Sabula nte mu tutoo le ti. N buka feŋ ke. Bari n be n na kumoo kumfaa la jaŋ. Ali abaraka. Ali baadimmaa Ibrahima Sane. Niŋ n lafita Gambia ye kana, Gambia diŋolu be Gambia kanu la le ka tambi kuwo bee la. Bari niŋ ite ye i la dookuwo kanu Gambia ti, i ye i la dimbaalu kanu Gambia ti, ite la bitikoo ye wo le fisiyandi Gambia ti, wala ɲiŋ bankoo nene te bo la. Bari hani n be falindiroo meŋ kono bii, moolu ye niyo laa, ka i la dimbaalu fili jee, ka i la kuwo bee ke ka taa loo siloo kaŋ ka to agency Yaya Jammeh. Wo moolu mu jumaalu ti? Soro Sandeng fele, Alamaa neema niŋ kafari ke a la, ɲiŋ bankoo la kuwo le ye a faa. Lammaroo, Gambia la kuwo le ye a faa. Fabakary Colley, Gambia la kuwo le ye a faa. Lamin Dam Dibba, Gambia la kuwo le ye a faa. Singul Nyassi, Gambia la kuwo le ye a faa. Sadio Kunjang Sanneh, Gambia la kuwo le ye a faa. Bora Suso, Gambia la kuwo le ye a faa. Soro Kurumaŋ, Gambia la kuwo le ye a faa. Ibrahima Janko Sise, Gambia la kuwo le ye a faa. Kunuŋ kunuŋ ne ali taara Sukai Dahaba Badeh. Gambia la kuwo le ye a faa. Alamaa Allah subhanahu wa ta'ala ye neema niŋ kafaroo ke ɲinnu bee ma. Ka daa St. Peter's ɲolu. Ɲinnu bee faata ɲiŋ bankoo la kuwo la. Wo falindiri jawoo bota. N bee be siiriŋ. Ŋa moo meŋ cika naŋ puru n kana muruŋ ko never again. Gambiyankoolu, ali bee be siiriŋ. Moo 2 miliyoŋ bee ye a bulu taŋa laa ɲoo kaŋ. Adama Barrow be murundi kaŋ naŋ back. N bota meŋ kono nuŋ. A be murundi kaŋ kuwo kono meŋ ye Soro faa. A be murundi kaŋ kuwo kono meŋ ye Sukai Dahaba faa kunuŋ. Ali bee be siiriŋ. Ali ka a fo Ala be maakoyi la le. Gambia be bo la ɲiŋ kono. Gambia nene te bo la ɲiŋ tilimbaliyaa kono. Maadaama Gambia diŋolu, ali maŋ wuli, ali ye loo, Ala ye ali maakoyi. Niŋ ali siita, ali be sii la le, ŋa sii, ŋa sii. Fo n na sii, ali ka kati moolu kono, n ka busandi, Ala nene te n maakoyi la. Ala ka moo le maakoyi, meŋ lafita a faŋ maakoyi la. Hani Isilaamoo diinoo meŋ ka a sali, subaa, salifanaa, lansaroo, fitiroo, saafoo, n ka suŋo meŋ ke, n ka jakoolu niŋ meŋ bee bondi, a sotota muŋ ne kono? Jihaadoo fi sabilillah. Biriŋ a fota sooneyaata, a maŋ beŋ noo. Ala ye muŋ ne fo? A ko forcé. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye faŋo le cika. I niŋ kaafiroolu ka ɲoo sebu, ko buusewo le be suboo kuntu kaŋ marisewo to. Wo le ye ɲiŋ diinoo londi. Wala ali si a loŋ ko Ala buka barakoo ke kuu wo kuu to, niŋ banku diŋolu faŋolu maŋ wuli ka loo, ka a laa ko ɲiŋ kuwo de, barakoo le ɲanta ke la jee. Ɲiŋ bankoo te faliŋ noo la. Gambia diŋolu, ali be wuli la le bankoo ye faliŋ, ali ye sii, ali ye ŋayibe, ali ye toora, bankoo ye halaki, bankoo diŋolu ye halaki, ali diŋolu ye yelema, jamaalu ye ke taayi sabaalaalu ti, doolu ye ke sikariti waafilaalu ti, dimmusundiŋolu ye taa loo siloo kaŋ, ka i faŋ waafi, ka i faŋ balundi. Subhanallah, Alamaa Ala ye n tanka wo la, aduŋ n te tanka la a ma, niŋ n faŋolu maŋ wuli ka n faŋ tankandi a la. Ɲiŋ bankoo la kuwo balafaa warata baake. Bankoo meŋ ye a loŋ ko i ka a miira ko i ye a bankudiŋ bee dookuu le, i ye a bee bula kaatimoo le kono, ka a bee siti koti, i buka mufu noo, i buka kuu ke noo i faŋ ye, i buka wataa doo bayi noo i faŋ ye. A balafaa warata baake. Wo la m be Gambia diŋolu bee kumandi la. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ i be siiriŋ Amerika bankoo kaŋ jaŋ, United Nations la meeting a be daamuta la September karoo tili 19, i be meetingo daamuta la. Ka taa tili 20, tili 21, tili 22, tili 23, tili 24, tili 25, fo tili 26. Ka bo tili 19 ka taa tili 26. Niŋ a waatoo siita, United Nations ka timetable dadaa le, ka a je ko banku wo banku a la ɲaatonkoo ɲanta diyaamu la luŋ jumaa le. Niŋ United Nations ye, UN ye i la timetable bondi, banku diŋolu, bankoo la ɲaatonkoolu ɲanta diyaamu la luŋ meŋ, m be timetable ɲiŋ kono jiibee la le, luŋ jumaa le Gambia la vice president ɲanta diyaamu la United Nations. Wo le be ke la luŋ ti, meŋ be ke la n na mass demonstration o ti, aduŋ n lafita le taarikoo kono, a nene naŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a nene fanaŋ te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo le jaŋ de. Ɲiŋ bankoo be halaki kaŋ ne. Bankudiŋolu be halaki kaŋ. Bankoo la naafuloo, moo Ala ɲaa silambaroolu be a bee baatara, i ye a tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ ɲanta daŋ na le. Aduŋ a be daŋ na ɲaadii le, ite meŋ ka lamoyi, ite meŋ be naa lamoyi la, ntelu be loo la ka a je ko ɲiŋ bankoo maŋ ke Adama Barrow faamaa taa ti, a maŋ ke a baamaa taa ti. Ɲiŋ bankoo belongs to all of us and we must stand and protect our land. So wo la m be meŋ fo la Gambia diŋolu bee, atelu mennu be siiriŋ Amerika bankoo kaŋ jaŋ, moo kee wo kee musoo be i bulu la, niŋ i ye a tara ko hani i naata political party kiliŋ, ɲiŋ demonstration o maŋ ke political party kuu ti. A maŋ ke UDP kuu ti, a maŋ ke NPP kuu ti, a maŋ ke GDC kuu ti, a maŋ ke APRC kuu ti. Ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti, maadaama ite wuluuta wo bankoo le kaŋ, i batakuŋ juloo be saarendiŋ wo bankoo le kaŋ, wo bankoo la duloo le be i kuŋo la, wo bankoo la hakoo le be dendiŋ i la fanaŋ. Wala ka loo bankoo ye ka a protect, ka a defend, i ɲanta a ke la le, n'o te Ala ka nte ɲininkaa la laakira siliŋ. Ka a fo i be siiriŋ bankoo meŋ ye a loŋ i wuluuta jee, Ala ye i balundi jee, i taata siiriŋ i ye i ɲaa kasi, moo tilimbaloolu ye wo bankoo tiɲaa. Ali ŋa hakkiloo tu janniŋ Ala be n ɲininkaa la ɲiŋ kumakaŋo la kaburoo kono. O ali saame beeraa luŋo la. N'o te Ala ka nte ɲininkaa m bee laakira siliŋ. Wala m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, no time for Adama Barrow, a kampeeɲoo wulita le. Meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi, m be saayiŋ meŋ to, a be moo wuli saba le bayindi kaŋ, moo meŋ be forumoolu kono. Bari forum fuloo bee, forum wo forum moo wuli kiliŋ, moo 25 le be jee, forum fuloo bee faata le. Hani bii moolu maŋ space maŋ soto puru moolu ye duŋ. Forum sabandiŋo le fanaŋ yeleta. Aduŋ bii ŋa forumoo yele muumunewolu ye, muumunewolu mennu ye a loŋ ko i buka kaŋo moyi. Wolu fanaŋ ŋa i fansuŋ forumoo yele le, no time for Adama Barrow, ŋa a yele muumunewolu ye ne. Deaf and dumb, ŋa i fanaŋ la forumoo yele le, mennu ye a loŋ ko muumunewolu le mu. Wo mu itelu faŋolu doroŋ ne la formoo ti pour que i fanaalu kalamutandi a la ko, ɲiŋ bankoo meŋ be keeriŋ jee, aniŋ banku diŋolu be parendiroo ke kaŋ muŋ ne la, pour muuminewo, bankoo muuminewo bee se a loŋ. Alors, alhamdulillahi, bankoo muuminewolu fanaalu ye i la forumoo soto le, meŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu dammaa ne be diyaamu la jee, muuminewolu doroŋ. No time for Adama Barrow. Adama Barrow, i niŋ i la moolu, niŋ ali ye a mira banku diŋolu be caahaanoo la ɲiŋ kuwo ti, niŋ ali ye a mira m be sii la le ka m bulu taŋa laa ɲoo kaŋ, ka ɲiŋ bankoo kasaara, ka ɲiŋ bankoo dundi soojari maraloo kono koteke, ali be ali faŋ ne neenee kaŋ. Ali be ali faŋ ne neenee kaŋ de. It will never happen, insha Allah. Wala m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, Gambia siilaalu mennu be Amerika bankoo kaŋ, ali faree, ali ye ali la ofoolu taa, ali ye ofoolu bendi ɲiŋ luŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ Gambia diŋo bee be funti la ka naa New York jaŋ, ka futa hoteloo to, vice president niŋ a la ɲiŋ député minister fuuriŋolu be laariŋ daameŋ, ka moolu la paademoo taa, ka tara a bee be a tara yaa tiɲaa la, subaa juunoo ŋa i kuniŋ siinoo la. Ŋa ali bee la kumandi. Moo kana tu kooma. Ite be political party wo party kono, wo maŋ kummaayaa jaŋ. Moo maŋ tara funti kaŋ ko i ka funti political party wo le tooyaa la. Ɲiŋ maŋ ke political party ti, ɲiŋ mu Gambia diŋo le ti. Ŋa a loŋ ko m bee be tara la political party wo le kono la. Wo mu n na bankudiŋyaa ɲantoo le ti. Bari ka loo n na bankoo fanaŋ ye as a citizen, as a concerned citizen, wo fanaŋ mu n na bankudiŋyaa ɲantoo le ti. So, ɲiŋ demonstration o, a maŋ tara political party kooma, political party fanaŋ maŋ tara bampu la a kooma. Ɲiŋ mu Gambia diŋo le ti, mennu ye a loŋ ko ŋa n na dendikoo, ŋa n na political party o dendikoo landi le, ŋa a kuntoo landi, ŋa a baana landi, ŋa a la simbuloo bee landi, ŋa meŋ taa wo le mu Gambia la fulaakoo ti, wo le ye a ke mayikoo meŋ ŋa a ke n na diyaamoo santo, meŋ bi jee a maŋ ke political party o la simbuloo ti. Muŋ ne bi jee? Gambia la simbuloo, wo le ye a yitandi ko, ɲiŋ demonstration o meŋ be a ke la September karoo, New York jaŋ, to against Adama Barrow niŋ a la government, a maŋ political party maa kuwo represent, Gambia diŋo le ye a represent, waraŋ m be Gambia diŋo bee kumandi la, moo wo moo niŋ a ye a tara bankoo diŋo le mu i ti, bankoo diŋ kendoo le mu i ti, i ye ɲiŋ bankoo kanu, i ye fisamanteyaa kanu ɲiŋ bankoo kaŋ, i diŋolu, i ye mennu wuluu, i niiminaa mennu wuluu la, i baadiŋ lakkiraboolu mennu be siiriŋ bankoo kaŋ, i diŋolu aniŋ i limaniŋolu. Niŋ a ye a tara i ye ŋaniyoo soto wolu ye, ko ite be tubaabuduu, i diŋolu ye fisamanteyaa meŋ soto, i ye a ŋaniya i kotoo diŋo ye meŋ be Gambia, i barindiŋ, i barindiŋ diŋ, i doomaa diŋ, i ye meŋ ŋaniya i diŋo ye diaspora, i ye wo le ŋaniya i diŋo, i tanoo diŋo ye Gambia, wala it's the right time, September karoo, ɲiŋ karoo meŋ be naa loo la, n lafita ɲiŋ mass demonstration o meŋ be a organize kaŋ to against Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa, everybody are invited, aniŋ m maŋ lafi moo ye tu kooma. We must come to New York together, together we can, together we can do it to make sure to save our country. Puru ɲiŋ moo jawoolu, moo kuruŋ niŋ evil people olu. Ɲiŋ demonstration o, moo jamaa le be n kooli ka la, aduŋ moo jamaa le be pareeriŋ ka naa. Wo ye n kontaani kuwo ɲiŋ na baake. N na kumoo labaŋ, ŋa a je le ko kunuŋ Adama Barrow ye statement o bondi, a la wulundi wo wulundilaa ɲiŋ, Ibrahima G. Sankare. Ko Adama Barrow saayiŋ mansakundaa dookuulaalu be include ate faŋo niŋ vice president, i ye a bee suspend for next year. Bari United Nations meeting daatoo kono de, i bi naa la le. So, wala niŋ moo wo moo ye i la listoo, i la kayitoo ɲiŋ read, i kana a lamfu de. Ɲiŋ Gambia la mansakundaa, vice president niŋ a la minister wooro, moo 30, moo 35, i bi naa New York jaŋ ne ka naa maabee ɲiŋ meeting to. So, wala n lafita meŋ fo la Gambia diŋolu bee, a maŋ ke ko i ye statement o meŋ bondi, ɲiŋ i ka a fo ko i ye Gambia mansakundaa dookuulaalu, i ye a bee le ban, travel ban, i ye wo le laa kaŋ for next year. Bari United Nations meeting ɲiŋ daa maŋ tara jee de. Wala Gambia diŋolu, ali kana fili de, i kana moolu filindi de. Ŋa a fo i ye i bi naa meeting ɲiŋ to le, aduŋ n lafita le ko m be mass demonstration o le organize ke i ɲaato ɲaŋ, puru niŋ i naata n ɲanta silafandoo meŋ dii la i la. Wala ɲiŋ kana fo moo kooma, keebaa, dindiŋ, musu kafaa bee, ali m bee ŋa funti, ŋa naa New York jaŋ. Mennu ye a loŋ ali maŋ tara New York, ali be jamfariŋ New York la, ali se a loŋ ko vice president niŋ a la moolu be a kaŋ naŋ ne. Adama Barrow wo ye a baayi le, coward, ate ti naa la. Bari a niŋ a la moolu be naa kaŋ ne, ɲankumoo niŋ a diŋo bee muusi. Adama naata baŋ, Adama maŋ naa baŋ, Gambia diŋolu ɲanta funti la le to against this evil government. So wo la m be Gambia diŋo bee kumandi la tu. Moo wo moo niŋ Gambia la kuwo ye i suula, dukare ali naa to join together puru to ŋa make sure ɲiŋ mass demonstration o meŋ be ke la New York, puru a kuwo ye succeed noo ɲaameŋ. Aduŋ a te succeed noo la ite kooma, a te succeed noo la nte kooma, a te succeed noo la ite fanaŋ kooma, atelu meŋ be kaŋ ɲiŋ lamoyi. Ɲiŋ audio la kummaayaa faŋo be miŋ to le, wo le mu Gambia diŋ mennu be siiriŋ Amerika bankoo kaŋ jaŋ. Aduŋ Gambia diŋ atelu mennu be Gambia, ali baadiŋolu mennu be siiriŋ Amerika bankoo kaŋ jaŋ, biriŋ ali la musoolu, ali keemaalu, ali baamaalu, ali faamaalu, ali bariŋ, ali mamali, biriŋ saayiŋ ali n na audiolu kii, because niŋ kuu wulita Gambia, i ka ali call le, ali funti, ali maŋ haaɲi. Wala ali fanaŋ ali ye message o sindi i ma ka a fo i ye ko New York demonstration o bi jee. Niŋ Gambia la kuwo ye moo wo moo suula, Gambia jarita i ye a la, waraŋ moo bee bi naa New York le. Waraŋ m be moo bee kumandi la, janfoo kana ke i maŋ naa. Gambia jiibee a be meŋ kono, aniŋ a be taa kaŋ ɲaameŋ. Ŋa a miira wo ɲanta moo wo moo ke la hammumaa ti le, ka hami ɲiŋ kuwo la, ka wakiiloo ke, ka naa m bee ŋa naa kafu ɲoo ma, ka n na demonstration o ke, demonstration o meŋ i ye a ke, i ye a loŋ ko a be ke la peaceful demonstration o le ti, meŋ ye a loŋ fanaŋ a be ke la taarikoo le ti, duniyaa be meŋ bee fo la. Waraŋ m be moo bee kumandi la, Amerika diŋolu, Gambia diŋolu mennu be siiriŋ Amerika siilaalu, dukare ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. September, n ɲanta mass demonstration o soto la New York jaŋ. Ɲiŋ mass demonstration o, n maŋ date o loŋ foloo, fo niŋ United Nations ye i la timetable o bondi, bankoolu la ɲaatonkoolu ka diyaamu luŋ jumaa niŋ luŋ jumaa le. So, niŋ ŋa wo loŋ Gambia ɲanta diyaamu la luŋ jumaa le, wo luŋ ne m be naa funti la, wo luŋ ne m be a fo la moolu ye ko ɲiŋ luŋ kaari le ɲanta ke la demonstration o ti. Bari m be a fo kaŋ ne puru ka a yita moo bee la, ka a je ko demonstration o ɲiŋ be ke la le. Bari a ɲanta ke la luŋ jumaa le, wo depend-ta le, luŋ jumaa le Gambia ɲanta diyaamu la United Nations. Wo luŋ ne demonstration o ɲiŋ ɲanta ke la, aduŋ m bee ɲanta beŋ na daameŋ, wo le mu hoteloo to, Vice President ka i laa daameŋ. Janniŋ a be wuli la siinoo la, a ye a tara ŋa hotel bundaa bee muta tak. I be a loŋ na ko Gambia, we are here for business. So ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali si ke moolu ti mennu be ɲiŋ audio janjaŋ na. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Malo Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.